mate no bara babo mainye no bara omugaka mbura njwe biche yeko bwate eyensiri sopendwa walitenda dhambi wanawake kumbi mioyoni mwao bari bagwaka chibicha chiake bwango ari kwabwata abantu bonsi nalie iwo basi koramo okoboko iga bia mono sana tuacha kogosa sana tuore uche kweba barimu iwo bono twatiga iri step ubere chiricho gokora omwana narumbura ogokore gasi Kisii County abantu ba Kisii County department yenkima ya finance na era andrende kero ko finance kwa maya nechibesa bono bali ba minto ko Kisii County mwacha koleresia family yenkima ya mbura inchugocha nande baanda bansire iri ngai baanda guchi nacho kwa na finance nande ba edneria talinene ebaanda nkamate nchugocha yaba becho ogete bya kabisa aya ebacha bonse nande barase kutubwanya mira nande ntutwale nganga babacha bonse lakini nende department ngo igune yechingu aya no bara bonse yaba ikaba kwebicha. Je, umetoka wapi we shetani? Swali ulijibu. Na je, umemuona mtumishi wangu yule Ayubu? Hakuna yeyote kama yeye mcha Mungu. Hakuna yeyote kama yeye duniani kote. Wangana gare biche yeso ebuya. Na uli bago kolega sikomonta kitaiche mutwa. Agare biche yemu bwate. Naje umemuona mtumishi wa kolega si department ya iche mutwa. Agare ebiche na liego mubwata. Bacha buya ebange mo banga agare biche yebo bwate mwensi. Era ni tebe ngale mono. Sukani anga ke mo ekichere no ibe na lira biche ko bwata buya. Aya so agati ali nalie biche ko bwata buya so agati ali kuzunguka iyo tikoja leo kati yangu Ayubu hakupendi egrupu yengima yako abuna mu assistant director anta temo eli baga batara isaranza akwana eli ngane elimo mu assistant director libageli abaminto Nyamura sama bembu yamure naende Nyasaye no muya ase familia ya mbura tigamba tebinga pole kurwalia se county government na botu waga netugocha twensi lakini chishuguli nkire chiagera twanyara gukora boigo lakini rende abanene baito batotenenerete na bato tebinga to bari present to bae pole kwa niaba yao pokea pole. Tagete mbate biega tuligerelingie kitabu gia John 14 verse 18. Ningegoteba na I will not leave you comfortless. I will come to you. Abuna abana baria batigirwe amono mugako uri otigara nyuma inga Nyasaye na manyete nga neike nga kitogo tigana ntogo gendera limo igekera achire bali bagotigara maega na omoko ego gwasemeri nga ki libageli Nyasaye na achacharire igo mubaisa go ichana mosemeri Nyasaye kiagera matuka ito yense na make buyamono naende oyo mentorista kogotenga pole aya igatali anything unique ngonyora abantu lakini ekira chira sole ali akoba ayogo ichane lakini rende tosemeri Nyasaye asonse mbuya mono bune department njira netu ebangete ntorore lista padai asanteni babera basongo mbuya mono
bono nakorire lakini nintigaretie nseme montara oyu ntaite kwa ndagete ntebe iga pole ase efamily ya Mbura, pole ase ekenyoro kia Nderema, pole ase Kineni, pole ase kanisa elio rwa Kimoinaria, pole ase esise ngima. Injene kawaida yana sibali mwacha kurwa nkasobo Mbura, na bali mwacha kurwa nsemo yonsi ya Kenya, ngekere tuachira matanga, pole tokurwa. Ntoliko gamba siasa, andekero kendora ase gotoko kwarukia bonyoru orengera ringa siasa toko gamba iga siasa teyo nakikwa igwere ira matanga yagendire ngenche kabire bono nganchire ase ngencha abantu mparu busi sana sobo Mbura batanganire no mwe MCA obo nara nintagete mweri baganera tukwani arupole yaye egere tumanya gosoka sababu naende gentongere kemo gia sumbuire sana aria gekorukwe pasali tutete kogenda koranga ngai yaikire igokero kende korara togosoka nere ikigioka tu Mheshimiwa Penecha Kansura Mheshimiwa Mang'era mbiyamona sogo ntambwa na kongalibaga abantu baminto mwensi abakena banne mwacha kolera Mong'ina Monica ngakere saruti mwensi ga nyatore buyega na ende mbaira neri buyasenge ncho mwachire kobeka liberera aso mucho yokolera asa marieta ngoro kwa Mheshimiwa Benecha Vincent Seiton Kiawanyoro na ende ndomo MCA we ward ya Kiawanyoro Mbura noyo minto korunka Mong'ina Monica osirire noyo minto boigo family ngima ya Mbura na abantu ba minto Kiabonyoro ase emeli yaye no kobyarukwaye Mbura no arwetenka na sengenjo yeyo twachire buna abantu bamwabo komolelisia ekero yo minta asire kabire Mong'ina Monica kulingana muna mwabekire story ya yega mwensi bali mwakwana nabo igo kulingana muna tomo manyete etomo mayete ngomonto muya na ende Mbura na arorire asoko menya kwao ga eskimu kwamenyira asencherere ndonge nabo igo boiri bwao no bosani bwarandire kulingana negas wakorire no bomenyo bwao muna wachete komenyaga wanta abachire bonsi gensengima mono bachire ko bapora mune family enga kiye iga mubwate okorero konene na intwe buna abantu bakia bonyoro korwe nkaya ino etora aso bonge niwete ngamwatene nakare lakini mwale ko imokia magoko gana nje kinacha buno murai korukia bonyoru na bonare korase murega abanyaramba kia bonyoru engima ewodi ngima asante sana naende boigo korugaria Nyankongo omochio sinde omwana naro ito orega onsi ne ward igonko gambira bonsi narora mugakanyaburi n'abantu bamino mwensi mwari mwasuga n'abande mura biamono naende pole sana nase chiro ya Nyaramba ase omochibu akora sobo Mburo igekeire akora no munyabiashara orengo mugako monne n'abantu baye no bamenyete chiro na romo chairman bwe market omosike Jeremia Okioro nero ria ore magegeseri aburi naboigo tuacha no mu director njocha bwe chae mu director chorire karega iga gwake saruti bosaiga akwana erieta esenge nje tari go chare na akwana bia mono director na nje nago tambuire erongoria araru igombi na murangeria
Dita igeti korwero ngori otoire 1000. Ndogo matembu ya mono. Inche benacha bune bintu birega ari kyabonyoru basarage itore bagisumi tore abanyarwanda tore musubati ominto asogete ese mumuro mwabombura omokogoti chobo mwana ominto Irene tata noara tata mokanyanteri taro chibuya nabuga nga ke saruti ganere igo obosani bwane gocha bwa kora mongina Sara n'abana bawo mumanyete obware twachire nande konyetari yaye gwetera ase mama minto na inchanga tinakina nke ase buna gaiga igona chire gokorerisia ekerosire tio mwana wekabire be ringane limo ncheno mheshimiwa wanchorire Kiabonyoru musikero sana Kiabonyoru no ere part of Burabu as a constituency no tole constituency ya Burabu no toramo na abantu bonse no nya tukare mu mata aria na igumo konyero kagusi iga rombo kamba iga twensi no tole eko Burabu ga one time na buranya ora nanche mnangonya gokino sero gakorwo tokomanya gendo nataka goteba asobisi yo musko sero iga ari matembu ya mwaru chipasari igaro kitigandwe egasi mwakora kulingana negasi emyaka ende iga mwanye chifomu chirimbu ya chiajede chibesa chigocha gosobna gwatangasa ntobuga atikendo tokobori motebi ato inyori bintu binde kya mobibere lakini matenga taratu wabuna botambe as a county government mangera na kuana nganto kuana siasa neye ngo kuana tari siasa mangera wono muna nacha tokore korwa atominya ke tobuga ti chipasa lichi chikwa mete gari obisi on siasa na reta gose no to kwenda obisi education bono aba MCA bonsi 20 to chorire tobo orini pasa lichi bwene ta kuchaka January bakabona gankino na form etara sokera guru account igon siasa mangera gose ga turi ko batabigente kigai omosike mangera de ganchuti na ki obo maene okonyoru kwabaire gwechi pasa lichi account no to chibono mugaso amatoke una munyarore kiagere kina kiabanta abato chorete na kina na kibagane tibai korwa asitore kero to arura magombe kabireyo musiko mangera mutugeke sana na bari mukunya komubeke kina abantu besise bakabono nyugete ngekina keri na ende nkeire tubuya bono muja kunya komubwate ngorio kugoroiga intuto enda tagokore gasi era ne kinako akominyoki imoko motiga be free abantu besise chikuranchi aerete ondo utaisanegete miaka ya isire koba 2027 egina gerio muga oria gunya koira onyunde kara monteberi ngatiga tige mangera akore gas oyo no muromo kon kiagera mangera eskuru eri ensinyo igras geri kwarwanira konye kebirugo chia sangao eskuru eri ensinyo tari ande ga igere igras yesi dingeri kwagachwa konye gia sirire lakini omumuro una arengo mwalimu naenda ukwane gesonge kia na inche ngumu bwati nda ase gesongo etoko ndaga ari twano kanga Mr. Speaker sir we cannot accept this donya oranga mbuya mbuya mumuro yakorwanera wono buna ega astu ajore tumangera no yokorigererie gasi ye mugabana na ababonsi bate na aba executive twari eri gosembuya ba kore gasi ega twarorire tari buya muna rire twa mojiko gosiga ngatiga togo senge gasi asarekire lero ndoje ngambuye konya kwenda asinini bantu mbanya kubekera ngorio kugoro mbuyo gochagari nyasaba seni mbuya mono mutu wanchire etogo soka kurwa immediately asenge njoye gas mangero minto ngwarra omo chumbe na rusiringi chiri buibere abantu bakia Abonyoru obaikira api na engomento leribu chibe isatu na injemente ibere chibe isano abantu bakia Abonyoru bacha koruke Nyankongo korunyaramba tumanyorera ranch iye soda injira akibakogenda tumaye gutigero ngori ga mangera injubu ate irongori Saranso amaete tabara beta manya na bange baino mo mayete inka tindiko gamba siasa muntu metara ya Nyamira erota getoko nyugu siasa kwarigererie redi ne TV
lakini togocha gas tura age tukugamba buna abana bagendo kieke banga bone kerana tebire igo mweshimiwa penecha bantu bakia bonyoru nayo batenirete bonsi barageri paka baigote nchengo rageria bantu baraya besisi una bono mweshimiwa penecha gwacha buona konderesia ntigero mogako olimbura siringi bere isato achareresie kaganyete kwerende igo na bonta kete igo na linko manyanga bono musani bweke nole mbiya mono sana otoire siringi chiri bubere igo tatemet igo rule buno mochumbe na inje ngotema na injega na inje ndu chiri bubere na chitiro buno mochumbe mangana na bako genda igo bali banyaramba morora ne paralia muwakilishi oli obo ngakikwa muruka masiwa orro mweshimiwa agari yako soka guchiaria agutigere kende kwanza okomorari no mugako monene na kabero mukansura okomoranzaria omutigere chibasi cha nyaramba ntu nichengira na to bangane mu maete ntori gosali matanga kera tu atebire igo na baga ne iria maya na ganiringa omorembo nya saobe chinkoro chia inoime tutwaro kwege na gwekene gitoganyete ogocha kwa kabere kwa Yesu Kristo nyasao yu biamono mwishimiwa mangera tete goteba ngambia mona singi chige pindi iki kiagendere pakaguo ande tumekosea wengine ambayo wale hawakuwa wanasikia hiyo lugha lakini mtu abere mtu samee tete koira niye pindi iki cyase uburai bonde linde umulisi tubwe kanisa Livingstone ya wata atogende nere gipindi ikyo tiganya saba seni biamona singi nchyo kubwatirana kangera kukubika ngakabikira nalikako aliga ni kipindi kende bya katika kuzunguka zunguzo ndiyo kazi yangu wala hayo moyo hakupendi ni mali yake abana banyasaye abana nabakena bakoni mbiamole na inche asiri bagali ruwake gondaete kwira libageri ngakero molisio minto mbura na pole bona twaikire kipindi gie kanisa asenga nje chinsa ndutaete gosalia ibaga gondaete kwenda straight away ndangerie omokarani oito bwe kanisa egerarwe omogano bwe kanisa omoni kambura gakonya gocha gondaete komenta na Monica no mongino lenge very creative oroche onye gore koroisia matera tare creative naende kerole creative goiko twale a critical mind igo to wa kernya sambia mono kiara yonsi na korete na korete mokarani bwe kanisa yorwake lire mboberore that is summary very fast karibu abasani ba Monica ko bakwania boirire bya oyo no romogano omwenge omonica bwe kanisa Monica nyakerario mbura Monica nyakerario mbura nigarweta ase kanisa ya Musabisabi omwaka o 1996 agacha ase kanisa ya Nderema akaba ase kanisa ya Nderema ase miaka 7 ekero twaba transferred gosekero to Nderema ya Ibora esaba school ya korokwa by that time ensinyo omwaka o 2004 tugansa esaba school ya ensinyo ya korokwa ensinyo bona ya titeko berwaki Monica akaba omo ekomboza ya matera na denero rengo moteri agachakie kwaya ya ensinyo by that time agakombosia matera na boigo tugakora recording Monica obeire omoteria ase kanisa na boigo Monica nigarenge edicones Monica obeire gosira ekanisa ase chinsemo chinyinge asokorwa chitais nechi sadaka nabo igo nonye na chibesa chia magacho obeire kagosira mono ase kanisa
seigo Monica no monto orenge bwerwete mona ase emeremo ya Nyasaye nabo igo Monica konyora orosirie ekiombe kiaye kia matera ekio kiare koroku Monica Mbura Singers mpaka twanyorete ng'ana anyorete award gwetera sogotera kori kwaye gwechintakana ekero anyarete ko bagakogosokia eyunere meremo Monica nyate ko bakakora nabo igo nonye nase women ministry and the Dorcas Monica nigarenge advisor alenge counselor nabo igo nero lenge mentor nkagetenga eyunere meremo ya Monica anyarete ko bakakora ekero arenge asobo iko bwense ase a church register Monica was the number 31 as a membership Monica obeire omobwatani bwe kanisa yorwaki for 20 good years twasiriri a member eyarenge twasiriri a member yarenge melodious nabo igo arenge prayerful nabo igo orenge a very supportive yunere member twasiririe na ondeta iyo oranyare ko bakago feel ribaga ria Monica oyo noro mugano mwenge bwa oyo minto Monica bwe kanisa biyamona sengecho yo gontegerera biyamona somugano muya ndo mwenge buya asengenjo echinsa mwale wancha yonkorangeria mokonyo pastor aliko organize abalisia na narangeri pastor Mulisi Mange, karibu. Thank you. Bia mono sana. Awara Nyasaye na inde lia kabere ngo bakwani waire bia mono sana. Na inde nabonga ndoko ngambia muni kiagara enjira mwachire mbia. Na inde abalisia borwaki. Thank you so much enjira mwa kana stimu moje goyo. Abekola kananga you are a strong team. Keep it up. Asengenjo yaba nganengenjo abalisi frasa kutuita abantu bonsi baje bakuchibicha abalisi mudaje ni mwa kuchibicha ibicha yoka lakini tusikomya ngakore mureke keto kutika mwa ke saruti abalisi mutago mwa kwibicha abalisi ba bonsi ba koraja onyamba yombura naje agoja busayo kubika tiango wala lekana mbura mayo goje kera is one of us is a colleague elder abalisi na inu tenna iga mwa kwebicha mulisi mbura kola kana batokire nju ono wa kwebicha twa maji kutoru wabanga mbayo muigole buyega embura teto twera igora ujiska kana litera isane ma mulisi mbura ngaja nabo koligire liga balisi ndoje bakire kurunyange na ngumbu the old Kinen district takora kwana nde bekere ni biyega morole kane na ende mwa denga ba soire buya okay okay daktari na ende to sabe pasta ma kora koruse gangia mwate panga ba kuldi jabaruo okay ono pasta na bago sab ani dakta mwengo mulisi kuruse gangi yago sabe kere pasta ch tuegenengo na ende to sabengo motongi tata Nyasaye watongete nse na iguru na byonse biro bali mukreri na kuritogiri tariao ikiagera ya Nyasaye bwekene ase chinkoro chito kwarare twakira iga se tukoria rero sengenjo kurara koyo mintu mungi na Monica basabire Yesu ole michinkoro kyomuga kambura na bana baye bonsi endo bawo buyabwao bakoligererie bakomanye na wetani yonsi tumanya kubarama tukaito twensi ikaro turasensiga mungi nero tari roro gendo rwayo kolire ende nayo manyete sikonvekire
one karo tutikarete twasabire Yesu omuya ng'aring'ana riao ritutang'ane itoboremu ekero pastor agochigotenena agokwana ring'ana eri twasabire omoiko achase chinkoro chiaito nase ebirengero biaito eri ring'ana eri inyare gosambererigwa ase ebirengero biaito naende turimenyere eri ritoretera oboremu amatuko onsi gwatotebiria bweka ng'a ntorere buna abantu abariri korende tureme buna abantu abang'aini ase eng'encho ngwa Yesu nabogete nase eng'encho okoboka kwa Yesu akaba muna first fruits igo twensi bari twamwegenire ntubokiguri tukokoirana nase igo ase enka ya mbura twabasabire bonse bainyora amang'ana aya naende twensi omosangerekano omogima tunyora amang'ana aya ekiagera ekine kekentekene nase obogima obo kwanekero pastor agocha tombokera samagoko ao omosambe ebikoba biaye nomorero naende omwa chinguru chiao twigene gwatoigure kia twasabire seriteri ya Yesu erombo rioito. Thank you so much Avalisia. Pastor ito noare amunaintwe abande konye bakumuru komogeni lakini tali omogeni mu pastor ito kurubunu mwako yo chagete ngonya kwana ngonya go chale pastor ito ochete kurwa buno mwako chagete kuru January gotari omukuru no mogeni ale no arukuru enjereri eri amate na tebe pastor ito pastor Sablon Atebe nero go chago kwa 9 mu pastor Kinin district nja bagano yende kabanyangena ne yende kaba onero tinedoro wongorweito chikanisa isano naibere 7 churches mu igorra bwaite kyane renganye tumusukere mu igorrega ne renganye tingonya kwa ne renganye tacha so karago chana bara tambwe koligi pastors baye egere arore njira ko bagatanere karibu pastor Piamano Malaysia seribaga na inche tigangire libaga likobakwani abamwakire asenge nje yoko mogakambura pole biamole naende mwakambura amane yamate ya opole senge nje yoko rara kumongina Monica nyasaba lemie no bale mubwaye bwabene ikiagara na botogo sangererekana nabo gutwara liberera na intu lakini tokogenda naende obale mubuli bwasira yo togusaba Nyasaye kole mimono alemiamo abantu bao nabachukuru aba Monica gutigira amana baro. Okay, pole sana soko na japasta. Gona taka koriko na isi former speaker. Ta uto salute. Biamano pole pastor soko wotenenia. Amata ya moga kambura mwalimu. Abansi ochakara Robin, Douglas na Vincent na abana bamino. Na inche na chire abuna once wa chire asengenjo koreta ngora asengenjo ni maito mongina Monica korwari mongoli kormogusi na kuwa manomo muroyo Douglas muroyo kaberoyo twasomete komo school ya high school na ande twale korale getande kamo chisabu bongaini na mbweta ke na rongoro kere chisabu igacha kogera mbe egentonde igona inche na bonata bange nkomegereria elinde ngiche asokorwa maskarinya malio yo mongena Monica narorira abantu abange korwaria mogusi na bombaroche mwacha mura igona imbaroche mwens buna mwachire no mochio mogima no korunga ni maito ekogera ni maito obwo mayons ige nacho mwalimu kogotangasira nando Malaysia buna otwara oboremu naende Douglas na ngeresa buna mama mwabarwara imaete mwakora nsema yaino bono Nyasaye wanchito wanja kwae kwakoreka tigo mongina timoke inmotwara oboremu naende motwara gosemeri gotane tiembera njemo fatteya bali batamaeti oyo kabeiro mo speaker ngakole miaka ya 5 bono tinjo isikogana experience ninganyete igo gento nkireke gocha na bongeroje inumbonya gosamba yabona sana. Okay, biamuro mheshimiwa Sogoika. Thank you so much.
asenge njone birenga twa birukaniriga otwataka kwa ya yorwaki asemoni kalenge emember otera ngora njita so amatero nspi kango rwaki tutine dirende ingonya korwa maeresa ayo omuroberi bwekanisa toko yanda ogotera nandi ngora njete asemoni singa sinjatera orwaki kango mwatine kamuranja kaki chikwaye Johnson ni chamon kachialenge mon kasinga snorwaki orwaki asorwaki ogotera nkoranje to kyane na nero muchaki bwe kwaye yo chikwaye Johnson ni chiaye mon kasinga snorwaki nero chichageti ase gotero kugwe ase kwaye ye ogotera nkori mon kanjete asonsi egolende liba kira to ke pasto uchukolia family ko nyagonya na mon kasinga ase ko talende because of public demand yenero kwa ya lenge yorwaki church choir eyimonika achagetie eliende ne sap enkase mwisho tutafika.
shangwe, tumeshinda vita. Kwaherini wapendwa, na tutigane zenye, lakini kule mbinguni titowatigana. Kwaherini wapendwa, na tutigane zenye, lakini kule mbinguni titowatigana. Kwaherini wapendwa, na tutigane zenye, lakini kule mbinguni titowatigana. Kwaherini wapendwa, na tutigane zenye, lakini kule mbinguni titowatigana. Yamana sawa tero kuya senge njo yoko muinyora Monica na mwarenge mogotera ama soko motogi Nyasaye utaraja ke program yeli tukulia lero abanyege netenge gatie ita tubwata barandi baito abakire koe amate ambura pole onye moro na inwe ibageri ne lino njugo jambosia na inuma akwebicha barandia Pastor Wamora segatia itoli bageli nelie no moigwa Pastor Boy abo suka gocha busia na banda baro na ino ni nkito akwebicha ebichanere ibago torusi Yamano Nyasaye seni asoko lenta pole ina senke asebale bwate program yeito senge njumone kagalenge ubwate kewogyo yokomotoki Nyasaye goetera senjira yogotera Abando jemba begita matera ama yabu lakini abana igutotera gotera okomo okuo gotanga ni goteba ngabo gimo buya goboro bwenge bogimo buyo bwenge bunalito likowa unebigale byomo beange Matu konko erale na babe batugutwe Maveranko erale obeange Obeange Yesu wakorangelia obeange Wote vana se vive gesielina gesiekwe Videro vya ombosa obeange Visicha via visira vasae vagota Tolinenga kientambe obeange Nyasa okorangeire tiga ogotayaya Karwe asobosiru obeange Yesu wakorangelia obeange
Bote bana se bebe gesie lina gesie kwe virero yaombo sao beange Bwangenga kine ete emechando echiche tamago chase yeso obeange Kabe ayo mungaini tosiekero aisiko Elio ochego sira obeange Obeange Yeso akorangelia obeange Wote bana se vive gesie lina gesie kwe virero bia ombosa obeange Aye omonya vive iwelio giria yeso aba igoro bagoke obeange Tamakoru mosunte weoro kia se yeso Jakoro gendo bono beange Obeange Yeso akorangelia obeange Gote bana se vive gesie lina gesie kwe virero bia ombosa obeange Tusabe Umuya naenda machanta atanya sae motongi gorona ense Tigato wakirenga mbia mana senge nchintu abatole moyo watonyoreri bageli tu akiri ko aba minto pole na kolemanie kero yo minto yo maralire Atanya sae lemia abanyene nkeye mwakambura mone amate yaye amana abamu abo asichinga kichi gabali no bokendo banene Atanya sae togo sabanga bakonye banchirane ngaya igabeire bealiganie mambie yemekero gocha n'abachenu bao kurwasa kitana kyonsi nyekiense bealigani kuumirana noyo mwabo yoralire ekerora niyo buroti bwao kero turayigulingana liao twasabire nga igore iketo sangisye kurumo cyakano ikatwakolire buya moyego yobwons twayebekira asole ngoyorae oikekero aelire sikone bake basole kale na kale ngane yera koleka asiri tukuli alera asengi njomo yego monika Adanya sao ngusabange asenge njo yoboroti bolibo gochicha tiko kwanja kwa okoleka sonsi nse buyebwa no mwana Yesu Kristo yoro mabalito gotera twatera goteba nga obogima nigoboro buyara kiri na kibole obwenge abanyigwete toligereria asege tabu kia korwa asege tabu kia Saburi 89 Saburi 89 47 and 48 Makiego te babali babwate ke gusie kia Saburi 53 na kianda kebungo kia yake 42 na 43 na kiego te babali ba banyolire kebunge ekyo 47 and 48 ndonyolire Bwana hata lini utajificha hata milele? Ghadhabu yako itawaka kama moto, na ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayechiokoa nafsi yake na mkono wake wa kusimu. Kegusiyo ndo nyolile iwa ayo monene
inyora buno obogima bwane bore obweng'e igo gwatongete mwanya bantu bonsi bakweigo montoki orabe moyo erinde litakora gentoki takwa ning'ora nyare gotoria omoyo oye korwa singuru kia gento kieke kia makweli ngento kiakora korwa ase gitabo kia Zaburi Daudi nki kiakora igagosaba abandi batebire gagosaba abandi inunki mwaigu igateba ng'obogima bwaito nakibore obweng'e buno ogotera okotwatera banga matuka ito yokomenya ase oboiko bwensi takoreti gento kieke tari amatambe somango 39 Psalms verse 4 and 5 ekera gotebi ng'a matuka ito ntumwanya bantu tutongire tari amatambe igara ameng'e onye tore insha obweng'e bwa matuka ao njitinya manyeti lakini Nyasaye nakorete gento kieke timanyeti ng'a buna tore insha ning'ora atang'ane koreng'ana na matuka aye buna akorete gento kieke buna ara ameng'e omonene igu buna akoboria omonene imanyie omoerio bwa matukane moinari nigaboria maswali ng'a matuka ito na kiare bona angoteba are ng'a omonene imanyi gento kieke moeri bwa matukane omoerio bwa matukane ayambwata iga nse yerioba nekerengo kia matuko ane nekerengo kia matukane nakikeng'ana erinde imanye nakikeng'ana obogima bwane n'obweng'e erinde imanye ng'obogima bwane nakibore igona kimwe igwete obogima bwaito bore obogima bwaito ntumwanya bantu bunabori ng'a matuka ito nameng'are naende batebire ng'a omonene tumanye ng'a matuko aya toraiga ase oboiko bwense tari mange nakiare matuka ito nameng'e isano nama amatuko kwang'ete nameng'e mono abatanga nama matuko kwang'ete nigara ameng'e mono engaki y'obogima bwane nigere buna teri gento ase obosi bwao engaki y'amagima ito nigere ng'a teri gento ase obosi bwang'o ase obosi bwa Nyasaye amaenekera omonto nonya bwetenenerete amaenekera omonto nonya bwetenenerete bakong'u niga agoeta bwango buna omwaga amatuka aye nakimo igweta agoeta iga agoeta bwango buna omwaga igo ng'a okomenya gwaita ase oboiko bwense nonya tokwara oiseri buya nonya togokora ebinto ebinene ase oboiko bwense tweagachera chinyomba buya twera oiseri obamenyo oboro buya amatuka ito nakiare namweagachera chindwaki chingiya kende getago chime lakini amariko gatoenekeri ng'a amatuka ito ng'akiare igabori ng'a omonto narota akwe onde narota akwe nababori 48 ng'a monto nare otakwe onyoro riori tomanye ng'a mbakorete gento ki onye ndibatarenge gokwa anga noe n'abantu buna moikaranse tanga atoroche chituki chindabusi ekogera ng'a abatana gokwa bamenyire bakachituki chiakorire gento ki lakini ekero okorigereria okorora ng'a chituki chindabu ng'akichire nechingusu eyi etoenekeri ng'a amatuko yokomenya gwaito nigara make naonde taiyo okomenya misi twensi ngokora tore gento ki twensi ngokwa tore Paulo ngokwanera arenga neng'a emebere yeto bogoreti yeito nigere emebere ya gento kieke emebere ya makweli asengenjo yebibe Romans chapter 7 verse 24 igakobori ng'omobere yeto bogoreti bwechingenjo chiebibe ningo oraya kore gento ki ningo oratoborie ningo oratokonye korwa ase omobere oyo bwechingenjo chiebibe minis igarete gototebing'a intumu na mwanya bantu nonya tokororekana iga amatuka itu buna twatebunga na igara ameng'e nano twatebunga nto ikomenya kare na kare amakweri nakorete gento ki amakweri naro na amakweri angi kyayarenta ebibe igong'a asengenjo yebibe amatuka itu nigara ameng'e asengenjo yebibe mwanya bantu ntori komenya rioka asengenjo yebibe mwanya bantu ngokora tore gento ki ngokwa tore nonya tore insha ntomanya tenga ngokora tore gento kieke amaswali Daudi ale koboria gara ona kuyarigania
umanye ng'aye tuli komenya mirere tuli komenya matuka amatambe amatuka aho namake amakweri naro nogokwangu kutole esenge nchonga ebibembi asoete bikarenta amakweri ayatarengo ekaratware komenya kale na kale ebibe bikengeya okomenya gweita asobo iko bwense nokoba gweita moyo ongo gokungo kore gendo kieke. Let us accept the change ikiageranga amakweri aronaro naende no ekeroto menyete kane kuyali ganinga kende yonsi nabokera akore gendo kieke nga kiende yonsi nabokurara esenge njonga intoli komenya amatuka amatambe amatuka itona kiale na mingi kane kwebolinga ekerolira ike na kirirangi kire niye aligane tincherindi ikiara na manyiwu nga matuka itona mingi intoli komenya misi ngo kwatole umibirete bogortine ya makweli ekerolira ngikire naki ndakore gendo kieke nakinyaliganetie ang'ana nakinyaliganetie ang'ana asokung'anya kurwa asobo iko bwense ikiagara naene keligunga matukane na make Yesu ngukwanale na Malita ama na Meri umwabo kerora sara kule Yohana 11 tujakere 19 gutirimbo kabaka 27 nkurwaro muganonga rindi gatomenyete tumanyete nga matuka ito na make. What are we supposed to do? Inkega ne itokole ntumuna mwanya abantu aba tumanyete nga makweli naro na matuka ito na make no gukwankoro Lazaro gakure ngo semelikia lenta otigere ya materia ya Lazaro ikigara Lazaro garenge musanyo Yesu abamwe abo bakorera nga Yesu nyandiri kwarenga ngatakorete gende kieke angatakwiti bono okire ebukwe batebanga konye Lazaro okure orali asembera matukarenga asa matukane Yesu okire kolento go semelia nga nonye Lazaro raire ogo semeri go kolete gende kieke inge mambie ya mase bali barabegeni na babokiwe banyanya warobo kimabwaliririeri ngolio wadosomera igitabu iki Yohana na onde bwensi ule moyo igwa yago tebanga onde bwensi okorete gendo kieke ule moyo na unyegenire igwa 19 wajakira 26 19 kware wajakira na abantu abange baba Yahudi igwa abantu abange baba Yahudi kero keri Yesa agokwana mangana aya ne amate ya Lazaro bagacha ase Marita na Mariamu bagachicha ase Marita na Mariamu elinde babalemie asenge ncho yogokwa koyo mwabo elinde bakora gendo kieke babalemie asenge ncho yoroli buna 90 twacha iga abange tochokole myo mogakambura mone amate yaye amona abamwabo ne kero kiri abantu abange balinga abayahudi bagacha kole mibantu kiaba bagacha kole mia Meli oyi Mariamu na Marita umwaba asenge ncho kurara kwangu igo gire goto tebingo yo minto karalire tokore gento ki toikase amateri anyori no bokongu tubaremi igo ngatore mani aba tokorete gento kieke aba tole moyo onge ngane yo kole maninde ro yajaka igo ngakuru nga kieri nero tware mania ntwase ntu twaikanange kuna Yesa gukona aba Yahudi bajete kolemia Mariam na Marita asinge jo korara kwa Lazaro mwa uliro gosoma tirimbo kagogenda na Marita gache koigwa nga Yesu ngochale igwa Marita gache koigwa nga Yesu ngochale akagenda kumurotota kulende Miriamu Yesu kulende Miriamu mwabo ikaransete nyumba ime era niga ikaransete aralia igotora abantu tubwate kimbwa ao no ine kera bakongo bwakire mbaro konyora babwato bale mwake na mbaro jingo chinkora chikora bangaraki era gaikaranse ta kumitinga Lazaro minto amaeno akorire gendo kieke lakini oyo kaigure nga Yesu ngochale ro twale rogo semeringo oyo alikuwa rafiki yake nifanyeje akaenda kufanya nini kumukaribisha elio Marita agatebi Yesu igwa muna Marita agatebi Yesu omone nonye na okwarenge mu muromi omone nonye na okwarenga anga mu muromi tutakorete gendo kieke takwete anga takwete kona bwa toko semeringa ariko botare gukura lakini tara manyanga nonye mbono ekaro Yesu akire ngokorare kone elindire sara kore gendo kieke no kulende no nyambono na amanyire nga
kende gionsi orasabe nyasaye nakoe igo nabwate ogosemeria kende gionsi arasabe korwa ase nyasaye ase eng'encho ya Lazaro nkenyarekane gokora gento kieke. Yesu akamotebia mumura omino naboke. Yesu igakomotebia ng'a mumura omino nakore gento kieke naboke. Muna nainto toratebe ng'a moniko oyo orarire engaki eyemo nakore gento kieke. Igo ng'a twara ogosemeria ng'a abararire bare ime ya Yesu, one day one morning they will be resurrected. Enderera. Marita akamotebia na amanyire ng'a nache kobokigwa ase okobokigwa rituko lyomoerio. Marita akamotebia ng'a na amanyire nache kobokigwa kero kieke rituko lyomoerio korende. Yesu akamotebia inche ninche okobokigwa na obogima. Igwa Yesu wakorenta ogosemeria ase Maria munga inche ninche aye gokare goteba amatuko akarararia akare bosio lakini inche ninche okobokigwa naende gento kieke obogima naende obogima. Oyo onyegenire inche na isago kwa nabe moyo. Oyo onyegenire inche na isago kwa korwa bono naende nakore gento kieke igo ng'arete gotonekeri ng'a bonsi bari bamoitabire naende bamwegenire Yesu nabaisa korara emambia yamo nababokiwe naende nabakora gento kieke nababe moyo. Igo ng'obo moyo mbokorete gento kieke okobokiwa nkoro nobo moyo mboro asari bonsi bamoitabire naende bamwegenire Yesu. Terimboka gwichinse na onde bwensi ole moyo na onyegenire. Igwa na onde bwensi ole moyo naende onyegenire tagokwa nonyang'ake tagokwa nonyandiririe nonyang'ake ine kwegenira aya. Igwa ng'aki mwaigwa akora igatebia Maria ng'a oyo onyegenire naende ong'itabire acha kobokiwa mbara nabateba rituko riri nabokiwe naende ochicha ng'a asaba bari moyo onde bwensi oyo oranyegene ng'aki akora tagokwa korende nabe naki nabe moyo. Igo bono abambanto kiakwanera mbari bamotegererete Abayahudi nabwagotebia ng'a oyo oranyegene tagokwa korende nabe moyo nabe nobogima bwaririri bwakare na kare ekero batware conversation amatebiria ng'a noyo oyo okure lakini oyo onyegenete engaki eri nabokiwe naba bari moyo abagokwana nabo akabatebia ng'a kabara amwegene ensema y'obogima bwakare na kare mbokorete gento kieke. So yani ng'a akarigania abantu b'ebiwango byonsi bari bararire nabari moyo igakobatebia ng'a ogosemeria kwa obogima bwakare na kare mbokorete gento kieke igamana gotiga ng'a omwana kobori ng'a bono gatwagambire amang'ana aya ng'a abakure barabegeni naba muri moyo muregene obogima bwakare na kare nobwaino akamana kumubori ng'a bono ase amang'ana ari gwachakirete ng'onye ndiri kwarengango omwana ominto takweti anga nkwamoboki twagambire gocha bono kwegenire ng'a inche ninche okobokiwa naende ninche gento kieke ninche obogima bwakare na kare noyo onyegenire inche tagokwa tagosira korende nabe nensema y'obogima bwakare na kare. After a long discussion igakomobori ng'a bono kwegenire amang'ana aya ng'a nonye naye noisa korara ekero kwanyegenire ng'obogima bwakare na kare nobwang'u nobwao ng'aki airanirete. Soma riokae akamotebia eyo monene inche negenire ng'a aye Kristo. Akamotebia naki eyo monene bono negenire ng'a aye ning'o omwana o Nyasaye oria ogocha omwana o Nyasaye oria ogokora ki gocha sense oria ogochera ense nakoba gosemeria kwa obogima bwaririri. Igo ng'a bagosoirie omwene keiri ng'a maene inche ninche okobokiwa naende ninche gento kieke obogima bwakare na kare. Whoever believes in me oyo oranyegene inche tagosira nebo orarire nebo ore moyo naba nobogima bwaririri. Igo muna tore insa twensi riswali riri Daudi abori ng'a ine monto naro oramenya abetakwa amatuka ito nameng'ari lakini otonekeri ng'a okungokorete gento kieke onde taiyo orabe moyo orabe takora gento kieke. Eyo na moina batonekeri ng'a na torara korwa ase oboiko bwense
katurarare tumwegene tumwana wa Nyasaye oyore okuboki kunaenda obogima bwa kare na kare na intwe ntotwara ogosemeria ng'ekera agochicha natoire togenda komenya amonere riririeri natoe na intwe obogima bwa kare na kare buna ai agocha kwa abande kurugitana kyonsi nyekiense bali babete bamwegenete bali babete babegete ogosemeria sale mbabukiwe mbaiwe obogima bwa kare na kare mbachikomenya na Yesu oyate bang oro mwana ongo oyoro mwana wa Nyasaye na ndoro muruoti oito yongo gosemeri oito tobwate twensinsa inkorianga tali mangana ogokwango kwatore tali mangana amatuka ito na make lakini naro ogoto gosemerianga nonyara make nonye bibi byarende tama kweli nonye mebere yetu bogoritikire mebere ya makweli omuntu akorarira ndonsi Yesu nero kubuki weito Yesu nero bugima bwaito katorabe imeyaye nerabe imeyeito ogosemerie gwokonyera bugima bwakana karengo korete gentuki igonga ntukigotwara na bugima boro bwenge asenkerie gochigocha liro lini gotoramenye kare na kare ase gitabu kia Yohana sana nemo 39 and 40 Yesu nkuruwale na ende nkubaene keriale ngane ende yemo igoro yoko bokiwa na igoro yobo kimabwa kale na kale asebalia ba mwegenire ne kyabete naende ogwanja kwaye tata oyo ntomete na kuoko Yesu igakoene kali mwanya bantu ngoko bakwana ensa oko bakwane na inwe tincheti asenge jo yokugane kwane gosogwanja kwane naro yokorete gento kieke oyo ntomete ogwanja kwayo lyo ntomete na kikole nga asebonsi ingeire tonsiria nonya nga asebonsi bali angeire tinsiri nonya no montoro lyoyo nonya noyo igonga bonsi bali tata moire kolende emerema etwe ngataba isa gosiri nonya noyomo kolende mbabokie aseri tukulio moelio mbarabya babako boki waseri tukulio moeli twanyora bali bamwegenire naende baitabirane nga Yesu obaboririe obarusigurwa sichingatale kya makweli bona batwalire leta lyo korukunga n'abana ba Nyasaye bali yawe tabangaba nabwako korage ntoki nabwo arabukie aseri tukuliria ekero kiriago korage ntoki eke ogwanja kwa tata ogwaje tokoranga bali bonsi aheirwe bali bamuitabire tasiri nonya noyomo kulenda aseri tukuliria akorage ntoki eke ababuki genderera no wanja kwaye oyo ntomete na kuoko ngakera oyo koigwe oyo koligereria omwana na kumwegena iwa ngoyo koligereria omwana wa Nyasaye na kumwegena nabe no bugima bwa kale na kale okuna kuwanja kwa tata nga nabe na gendo kieke no bugima bwa kale na kale na inche ni moboke aseri tukolio moelio na inche ni moboke asolio itabire naendo onyegenire kero gieke aseri tukulio moelio kero yesakura ni burutu bwaye wakolere 40 yebona twensi abatora itabe kiri Yesu atakolere igoraso musaraba nitukulirie kerago gicha katora mwegene ntobe nensema yuko mabwa liririeli naendo toene keringa chinguru kiri kya murusetie asembera na intu njikora gento kieke na intu njitobokie ekyara ngokubwa kulia etu kulikuwa gereta akaboka inga bonsi abaraje kumwegena na roba benenseme uko mubwa kale na kale naye nonyora libaga lyokoboki wokurwa saba kule asenge njonga kwa mwegene rororioyo iwantu egenete ngamoni ko yoralire nare mambie yemo na tumira naralia igorogatie samale esenge njonga tora betwensi abegeni na bali bonsi kurwasi kitana kyonsi nyekiense ba mwegeni ro mwana wa Nyasaye twensi amanto boki wekero kilia tae wense mayobo kimabwalirieri wakale na kale iswali bono ligutigara njamo naye nga kwegeniri nga Yesu nache gotobokia atobo kimabuli bwakale na kale ase
totachi gotwara amakweli ase obogima botachi koba obweng'e ase emechando etachi koba togochandeka amakweli aya agochera abante bebirengo bionsi abaya nababe abasomete nabatasometi abari abatenenku nabatari abatenenku abake nabagotu nonya nabataraiburu amakweli aya akobagerejera tebanga amatuka ito nameng'i kero omonto nabwata amatuka aye lakini yagotetebing'a ekero toramwegene ere kerarache emambia yemo ntogoka amonere nagochenga ase toramenye amonere kare na kare haleluya kero toramwegene kero toranachekina koba abaye ntobe nogosemeria kero riri akorani oboruti bwaye amarika agotebanga mbasini abagokuru bono barabegeni ng'ekero arachiche mbabe nensemo y'obogima bwaririri. So ask yourself a question. Nuna tora atwebori nga incheli tukoliria na kirira mbere. Tali mangana ko kwankoro. Abankorara kurubono. Lakini Yesu gocha nsemoki ndatwale asobogi mabori bwa kale na kale asenkeli atoro iseirie asaga netinga nchamo naye. Tabe part and the basal of that kingdom. Orwotiboria nchamo naye dobene nsemo asitora amenye kale na kale. Gogo semelia nkoro asobogi mabori bwa kora gento kieke ogocha ndaete nkolero omogano omokeiga aso gotebia omoga kambure ng'ane mwakambura naye gwatigaire mong'ina otang'anire gwatigaire n'abana inkia Nyasaye agotigera obogima kaboro obweng'e inkia agotigera aya akomenteire amatuko ogenderere koba moyo tete some kibunge ekemo kirase gitabu gia Genesis 48 kibunge ekemo ika bibere na 49 ekemo na bibere idas nebwato mogano moke omuya tokwegera ekerabaga kabatigaire abang'ina baito bararire ninki tuwenerete gokora ngosemeriki tuwenerete gutwara naende ngosemeriki tuwenerete gutiga mang'ana yako bakoyekwana ekero neraro riri ng'ora abeire n'abana kurugese abang'ina baye barara nerekera ikiraro riri nkong'anyare kurwasa oboiko bwense agateba tinkogenda na inche bosa nintige ng'anema magega elio Yakobo akarangeria abamura baye chakera 48 nare chapter 48 verse 1 otaragenda 49 nikorangeria abamura baye 48 verse 1 akaba enga kinyuma yayo ikaba enga kinyuma yayo Yusufu agatebigwa nga iso n'omurwaire Yusufu agatebigwa ng'ana kisale n'omurwaire elio koratigera igo ikaba engaki Yusufu agatebigwa nanaki iso n'omurwaire mong'ina alengo bana bambura ngagite montegererete Yusufu igagotebigwa ng'a iso nakiale ing'oyo gotebi Yusufu ing'o motebi abande kaibarengi inki batigira abande barange batebi orori oyo inyora ng'a Yusufu nerorenge oyo kabere gochiase omorwoti okabere ya ninche ngokwana kurwa nerorenge oyo kabere ase oborwoti bwa Misiri Farao naro na Yusufu nero korete gentoki nerorenge oyo kabere ore komubwati asobora igo most of the time nabokoranga Yusufu taringa araria nonya isora Misiri lakini Yusufu kayakare igarete gototebia ng'a nonya Yusufu okararia namanyete ng'a isembwe kure nero oraria nero oreka this message eikire abana bambura mama omino tayo ekero keria igo bati omonto naro batigeteka bari n'omugaka ekero baroche ng'omugaka bari nero kona kuri botere barabiaba abana ng'omugaka rero nabuka rero takora tigento kieke
rero nabo omubiri oba bobe lakini rero nakabugite bono ekero omubiri oba bobe nari akoriboti ng'a Yusufu nonye gokarabwa emeremo ng'aki omogaka are igo ndaete gokereta ng'a moinyore ng'omogaka nero otigaire ase enka momanyena naki mokorenda omogaka ekero omong'ina atakoreti gento kieke kero omong'ina ataiyo so Yusufu gagotebiwa omonto nara omorende tokona korukire bwate ng'a omogaka agarega rero naboka rero tabugeti rero omobere nomoita none endagera nanywera ngori rero atakoreti gento kieke timotiga omogaka bweka ebirengereri bikore gento kieke bimoengere genderera bono Elio akaimukia abana baye babere abamura igwa Manase na Efraim itigera igo ekero Yusufu waigwa ng'a iso nomorwaire ninki akora akaimukia abana baye barenga orori Yusufu nang'o isababu ninki bagakora ki bakagenda komorora orori oyo yes abana bambura mwarenta bachukuru bacha kurara orori oyo bacha kurara sukuru yao mubasa kogenda na abana mutige sukuru bweka na ere naganitie arore gento kieke abachukuru baye nabo ebirengereri bigokora gento ki bigoturie kero mong'ina atakoreti gento kieke igo ng'a abachukuru kamwachire emeremo abamura na abana bambura lenta abachukuru mugakonero barora nabe enkoro yaye gokora gento kieke egoisaneka igo ng'a timo baisa koba mokogenda kero kende ng'ano omong'ina okabarentire enkariri arengo bono ng'a toiyo motigo omogaka akore gento kieke inyora inchimorora omogaka naende renta na abachukuru bacha gokwania orori bacha gokwania sukuru yaye timo bacha kweba omogaka genderera buna otirimbe kogochinsi Yakobo nere agatebigwa ng'a igwa orio report otigira orendete omogaka oriboteire Yusufu ng'omogaka narwarete Yusufu ochakire gochana gento kieke that te egento motamboria gose timari ose mwaigwa mong'ina ere kayeje ng'ina abachukura aba ng'ai agenda abandi babote bang'agwete kare moka Yusufu tarengo okure lakini nkimwarora kiaba no it is a challenge inga damu ni nsito kuliko nini kuliko maji igonga abashibati abanyomira asenkeria ekera abachukuru bagucha tagutigara magega na ino ni njuo mokora gento kieke nchimororo omogaka nchimokwania omogaka timo gotiga isa abana na abachukuru bacha boka yagwatigara magega na injuo kora gento kieke ikiagara tararekaneti naye meka na effort yogochaka kwarora omogaka inere message irabunga timo genda mokire matebe ng'abantu bakwanirete bakogenda mbara no mumuroye na abachukuru njetingora tigento kieke njetinjo naye tagutigara magega genda na abachukuru no mogako mwakwani omogaka igwana guchinse buna bateo Yusufu omwana ngochare omonto orie reporter naenda agatebia Yakobo ng'a kaikie ripoti ase Yusufu ng'a iguno mogakare naende engane amachibu Yusufu amoa naenda agatebia omogaka ng'a nokirete Elio mwana o Yusufu ngokorare gento ki ncherare gocha ngochare gokorora Elio Israeli egekomereria ekabuka soma buya Elio Israeli agekomereria akabuka elinde Elio agaikaransa bulire bwaye iguru agaikaransa arari bulire iguru Yakobo eisatu Yakobo agatebia Yusufu iga Nyasaye omubui nago nang'orokerete aria Luzu asense ya Kanani agansesenia
agantebia igu agantebia ninkomente na uruiburo rwao ninkomente na uruiburo rwao na rubuche oikarobe emeganda yebisaku oikarobe gento kieke ninye tigera igo ekero Yusuf wagochi inkio mogaka akora igekomereria nabaigwete bobe lakini agakora gento kieke agekomereria agaikara nsarari nonye nekero moigwete bobe na ine mwarebuka bukia timo koera piba karonekero mwana agocho obuga ng'ae eng'aneri natebi gung'omogaka nomorwaire ekene na kiare ekene nomorwaire naye kware koma komereri nonekero igwete bobe koigwete ng'abachokoro ngocha bare nomwana ongochare gokorora nonye nase koigwete be naye ebuka buki kabagochicha barora ng'omogaka na isangwandi korete gento ki isangwandiro lakini ya point nataka korenta nei mwakambura bono ntegerero inki abatebie kero baika inki yako batebie abana balie kero baika mwategerera buya inki abatebie amokare gontebi ng'abamentekani gusigu chimoiro na mareka kweresa lakini ya point nera abuye ngencho ekero baika yakobota chiti kuna kobaliere emiando nga na abeire nchandegete obuboiro bwarang'itire tachiti kuna kobota imang'ana nde bitina ng'ana ki mwantigire imori yang'ana inche bakoyo montigire tena rochire kobatebi ng'ana akorire gento ki nindwarete he diverted their minds igatete kobatigire omwando orioriri oyo igakobatebi ng'a Nyasaye nakorete gento kieke nabamanyete nga bono rio ninjamba tebi ng'a ninyaregete ninjamba tebi ng'a omobere nkong'itore kende ngire murache mokore gento ki konyomanyire ng'a matuko aye ngokorare gento ki so he told them egento ndabatigire omwando ndabatigire Nyasaye nerogerera yonsi morocha aserituko era akorire gento kieke igang'orokere taria rusu agansisenia otamentekanirie twabukire bakamana mokorete gento kieke. That is why twatebanga abachukuru nabengencho na yesukuru yabo kabe mupunifu inki ogotigira abachukuru inki ogotigira abana igamanyete nga abachukuru abakabagocha mbana kobana incha konye abamenyeta sense aria Misiri bono kana abanyorire omwando na inche na atigeretwe na inche norongo kora gento kieke abachukuru bane Nyasaye na leo unorate ko batebinge gente kenene tari nganko batabinde ngense yo gosera Maria lakini ako batabinga Nyasaye nero to ikiriga na ende Nyasaye nero rabalende byali bino ko kibosio Nyasaye nero rabakinie na ino aba ikiba nje na ikirero iga igo mwakambura tigira abana bawo mwando ngana onyene kerota iyo barabe babwato gosemeria so mwando iyo batigira gosemeria Nyasaye uyo ndendire Nyasaye yo to ikiriga nonye moroche ng'omong'ina tayorarire nonye nche keronda abenta iyo ekerona aruro oyora abarende oyora abagitere oyora abaekirigio nsimogane kiana batebe ng'anero tosenigo ikertwa ikiriga nero tomentekanirwe ikatwa ikiriga nere nabakoreronsi alimora akore gento kieke alimoragani timokoragereria abana ng'abachire mbali kung'inyora mbali gontomera nonye nkende Yakobo tachieti kuna kuraramika ng'a abana mbali gonkorera iga kireta akamanya ng'a Nyasaye nere nakore gento kieke nabasisini Nyasaye oyo ndendire ong'ikiriga nere takobarenda sisini abana naye gwatigaire ogosemeri kwa abana bawo ne bana bakare chinso abana basubati noe nabachukuru bonsi piekera babwato mochando na sole bagucha 49 gego tebanga gako basangereria abana baye obaliero mwando obatebinga ningikera abanyore obo mosiboli obatebinga abana bana nimba manyete mwensi buna muri abana bana chimbwe kino nimba manyete buna muri obatebikera omwana na kyawo gikokora gento kieke be a friend to them kabo musani kuchisa abana bawo kabe
kure gatagati ikiagerekero mung'ina atarengo oyo orenga ang'e na abana baye Yakobo oyo ore kobatebia keri kiarenge kiogosemeri kwabo na keri baganetie ning'o akaba omosibore akaba omosani akaba okobatebi kendi kende gionsi kire giokogani kwabo Nyasaye agoseni naye oboyo bwogoseni gwokonene gukiase amate yao ekero monikata iyo ogosemeri kwabo wonsi tigakobe gokorwa asore okogani kwabo wonsi tigakobe gokorwara ria abayambaro na ababembaro chimbu kyonsi njikorete gento kieki no how to balance them manyana kioko baisani kibonsi na kioko ba kerigere yoko gani kwangu Nyasaye osenie mwakambura mana abana bao nayo menye buna Yakobo amenyete nayo benobo amato buyana abana bao elinde elinga naye kerera ikire engakiora rwaso boiko bwense obe kuro mugaka bwogoseni gwokonene bwogosemeri okonene asa abana bao na asa abachukuru bao bego Nyasaye osenie naenda komentere gisemyo menyene ya mate hawya na inu abana timwe bo mugaka munyiro mugaka asa matuko yo mabwine bonsi na liyo mugaka ara basesenie ekerawo chikonganya kurwara ria kurwaso boiko bwensi amaseni wa imonya nyore na nene ko muraya nyore ekero na inu murabwato mugaka buya ekero muramurende buya nere nabaganiria maya nabatwira amate amaya aya maseniwa ataranganya kurwaso boiko bwensi Nyasaye abasenia zonsi mwakambura ni amate yao na bonare ko gani mojo goja busia elinde litokoro gosaba kumanyanga yese karakwira ni mambie yemo injama naye nabatu ategerera na induto jokoba abamo babo abaraso asenkeli injwa mona abachokoro bonsi ninju barandi balia bate nabusia na balisia njugo jotabeke amate ya sama okanya sa Balisia bali balengana barandi njugo tobeke amate ya sama okoya manene In the morning I get on my knees. I did learn from the master. He taught me to pray. I read on from Pastor Unga na kwara goja bosia ochanga Yamano kwande Pastor Unga yake no gusaba sabira ni mugando yolensa baja korpore yabonekera bakwirana munena abayire biya Pastor Boy komandeli bagasa bere yamate na inche ninkole korumagega tubeke birengero lya soko saba asaumia mbiyamana asingi nchoyo buyabwao botali nekerengo watwanjire buna bana bao korwa buna tuwaga chagete program yili tukiriga program mwenene yokwene kinga maene our sister Monica uralira se chitoro cha makweli na lero yankwira ni wale seliroba waturaira maene Yesu bugo kumia tigesiko neba kabira na sole watu wateirelire nganonyene kero twali gutantana ngane na balira ike lakini amaene Yesu muya watu wateirelire tigesiko neba kabitigara sole kurugona na wikakale na kale bono Yesu bubu yatu amanyire ngamaene na ine nyone kero tokuira na kwira na tulensenka mokwe ekiegere program negendrete woikalia sobo inatoene kinga maene Monica bwariri waroro yendera gutubwatira lire kero yomo kwira na kurwaira ne nsenka mokwe na kero yomo kago ikabya senkense kamugete Yesu tokwira ni ngambi ya mono ekiera kwa weneire mugando moneno chira igase ngenjo yo bwa matobuya no bosani bwo kumia
bainyoire Yesu buna basangire na Monica kiraringe moyo Yesu bubu yakuranje ninkiora abakorere gose asabire buno musombonga kuranje wasenikero yomo ekiagera igo bachora saga yabagwenerete koba ase nyumba yebirero bono kero yomo Yesu mweteri woseni kwa bene asingenjo bachora koba saga ya ekero barayane kurwaiga Yesu bubuya wetera asobwanje ne bonene borokia ochasenkeye gakobesi abenkeye gakero bakorera Yesu kuranje obaire biya bachorere bigendere biye kero bakoirana kurwa bakoirana asichinka chiabo oba mabira para ne kero baraike biya tokoirana ringambi yamono kiara kwa bweneire yamona asingenjo yomosombo yole tirengane iga senjera yabene yogotosegeta ngama ene nyonya tuli moyo amakwiria yanaro ikera matukaito namake moseni nere Yesu asemirememia wamoire bosiwa emirime yoburandia emirimo yokwa ni kale jabantu bahekero bali nemechando nere kirara rwa Yesu nabatwale osabanga kurancho momenta chinguru nabo igo moire bosia sengenjo yobakorere bwenchiri bono twensi asobwa amwe twebekira sama okaho turaye wiko mwerio ogende na kero yomo na kugo sabaserira Kristo Yesu roma walito amina. Tata Nyasaye oyole igoro mono Nyasaye bwa mabira Yesaye gwachita se wina bwa Lazaro ukamubukia kosabali tukelimekero gocha okorobo ina woyo minto oralire nerabuke romwakambura n'abana baye bagoke obeire omokoreri yo muyase kanisa obeire ogogoterera yongo saba wogosese nikinga kyanyorira amakongwaya onyore nkeje nero yeseseni nakojare mimna kware meti babu Marita na Mariamu asirieteria Kristo motorito amen. Mentana Tata Nyasaye Monica obeire oyobugosini wokonene asobokoreri ase nyumba yao Tata Nyasaye twale gusabangi amate ya tigire magega ukaba muraba atigaira mana abana baye tigabegiye mbwingiya e Monica abwata asobokoreri kara ase nyumba yao Tata Nyasaye ngane yete etabosa kulinda nyora libagasi chinkoro cyabo imeba segete ngaba abantu barabakanyiku baba abantu berweta asobokoreri kabara twale mbwabune ya Monica amasini wa amanene na cyase cinka cyabo no bawo mulembe no bawo batoherero amate yamono mugako yotigere magega oba inyoro bagate oba amona barabukuru bono obego kubawo semeria nganonye Monica tayo yole ngina abana imambye ye makabara atwara go semeria sole kabara kwegene barorane na mamu mwabo imambye mekoro kureni buruti bwao Tata Nyasaye ige ngane yaje birengere byeito ngato kwegene tokochole elinde liyeso go semeriko baroro intwa mana abanda bayiguru linganeli kubwa mona Tata Nyasaye bana bawo abalenta pole baje kolemia bamwabo abairi n'abasani Tata Nyasaye kabakoirana twasabire nga mabera oye barano buye bwao ogenda amana barabo Yesu obo montere bobo unakwabo tubwateire lirego ikachinsechi Tata Nyasaye naendo babwatere amatemu amange arase kipara bagende buya wikekera bayikire buye lyewesiko ne bakokale nakale n'abanyene nkeye kabagotigara tobatigabuka Tata Nyasaye wamona barobo abego kubale mikurubono kogenderera obuya bwabo toisana amatwensi twasabire ng'omulembo obasenkeye okoigwana n'okubwaterana tibire masenkeye Tata Nyasaye mburo yotigaire nere n'omusumbo Tata Nyasaye tiganyora ogwanchirwa okorora obuya bwao litukase rituko tiganyora ogwanchirwa wakorora obusi bwao elinde eliobotoereru n'obuya bwao botigare ko bamonere oikengaki neraratimeke korwase oboiko bwensi Yesu ono katokogenderera yanda yatigarete wikatwayanire omong'ina Monica buya tigo gwanja kwago okoreke nse yobuya bwao n'obumwana o Yesu Kristo yoroma barito yamono nabo nale gosabanga mwakambura mana abana muraikaransake program nere kora etagatia mumane go chicheli ndelio
mokwane ng'anemo ase ogokora program ya rituko ria rero nare gotebia Pastor Boy program yetigarete atogendia ase gekekeregeke. Bwana asifiwe. Kara kwani yo mina tanga tegera rapo yake. Kwani mo konda kitegera rapo yake. Haleluya bana beruoti. Mbiya mole. Ai kora akira rende. Bitota tora akira moyo ne nanje njetimbu atimangana. Ebibungo mbia ngero mata ni tutayete. Bandigere to atangi ibungo bya kware iregendo timuke. Igoti ndiko barosia. Ndagete nkwane ringane elimwe very very important. Mwata monika no muyolenge. Kumubweka ni mole monginori oli kurukutori kasi. Mwaita balena linga kumubweka ni mole. Mtana anterere teri motu alenga matanga asegete inkaibunga okotero kuli mwate banga entakana taliba. Bono yonko ba ikebunge kama giuka. Maze unaweza kunisomea hiyo kifungo? Mathayo 27 verse 32. Mathayo 27 verse 32. Yo Mathayo emerongebele sana ibire kebungo emeronge 3 na ibire giuka. Wango. Okay, ase monubwe songo. Yeah. Now as they came out, they found a man of Cyrene, Simon by name. Him they compelled to bear his cross. Thank you. Sit down. Enariko batebiga. Ekaro Yesu liri ari guitwa. Yesu ri pastor aturandia. Yesu ri oteta kabatebire mana mubukiwe. Agatebira asaroboka akaboka abantu bakaiririata. Ande bakeba bagasako moita. Liri yako genda kobambwa agwa kanse. Omuntu ata moment esosa yekebo. Lakini omuntu narengo ruku Simon yo mukurene. Achikurigere liga kana kubororera amabira. Bakamako mutwe ko musaraba wa Yesu. Akabugure Yesu musaraba bakasachete ko bambwa aria sachete ko bambwa. Kwani yo mino muborio nyanaje nkobuguri kwari ngo musaraba uri. Bosa kwari ko matebinga momente sosa. Bono tigamba tebye gende kamo. Ndatero mwarimu nekero kiyaga. Kiara bande mbamo manyeti. Ndatero mwarimu gota nekero ga kamuranje bwango itagekeyemo. Ndatero mwarimu gota. Mwarimu mumbekere kero ga asaga asale fulati atagwe. Mumbekere ga. Egento ntagete. Ega. Thank you very much. Nondo bwata dibu mwarimu karansa. Ntagera bono moigwe abana beruoti. Egento gyoka yese kerago chenseje. Nkwa bugurire tiyo jomine omusaraba. Nkwa konye tuyo mino. Otangire to korata ngabwancha ni bwataga kya. No ma tento bwata theory. Nebi korwa. Are you a theorizer or action minded? Dimaete gesongo kya ngerera kerana iritaya. Egento ntagete. Abangina moro. Moko ngitabera abangina moro. Ekero monta asirire mbara bakorera mono. Tenena rende mwensi murarera nyata kandara mo okorera. Tenena bwango. Abangina bonse pitambara ukabangina. Kenekera nona betini yane mbayo. Mwatenenire. Gento ntagete. Abangina mwatenenire. Ontagete moche momukwani abana bari batigara bamunika. Kaga muigetia. Kera bangina bagoso wa omonene nimbeyo mobo. Kera bangina bagoso kera bachore. Kera bachore bagosoa omonene nimbeyo mobo. Kera bachore bagoso kera bachenu
Era bachenu bagosoa omonene nimbe oyo mobo kera bangina bagosoa Bwanchani bwatogo abangina mwakira Roserienchera Otoinyoria Babaya Sabane Botambe Nyasae Ereno Bwanchani Bwanchani Bwatogo Roserienchera Watoinyoria Babaya Sabane Botambe Nyasae Ereno Bwanchani Naintwe Nabayotore Bwanchani Watogokya Toroserienchera Watoinyoria Babaya Sabane Botambe Bwanchi na watoche baba kalwa mayuka iliko mocholia bali chama balo kumbarale amona bande bamenye taroro ayela oye tigense terina wasameya esengo samwere ayebike anye sojinjo ajansi okonuge kobuga tumuro tomonene ayela oye tigense terina wasameya esengo samwere ayebike anye sojinjo ajansi okonuge kobuga tumuro tomonene Biamano bali bakara talioka ngase Biamano ngase kumulege apa abagaka bose pi abakurene bali bakonya te Yesu njwangu murakonya umulisia kera balisia isya bagoso nondongorwa sabangina kera bagaka gaka bagoso omonene nambeyo mabo kera bagaka bagoso kera bachanu bagosoa omonene nimbeyo mowo Kera bachenu bagosoa kera bachore bagosoa omonene nimbeyo mowo kera bachore bagosoa Nyasaye nintare naye vuma elo kwatarete bwato koloboko kwano inkwanona ayoworungi nintare inchila buwa Yeso ntare amanaye barabara para nkoro storero ngoli nyakona mabwa into kwa mwalimu yotwara sarara ndatahocha kuna hocha bakwaru urende wata karoro mwalimu to mukwaneria biamono bari mwandere togocha be blessed abundantly
bakanyatundo nitieka pera inya abana beruoti tawandete kurungori onye kubwata mabira niri yanda kawa ikirega aro mo morisi minto ikira biamono sana barimo bwate ri yanda kitogendreto moroberi yo tware gusabanga Monica Singers retege ento kino linde totegerero gotera Monica anchete mano Hello, Monica Singers Simbaro. Injulen aye kaseni ya mwalimu ninjugot. Injo. Akwa nelinga nelim. Amuntu ninju bali mu bwate getoro. Gatwata banga seseni mwalimu. Na kano seseni gwe. Basta mbiamono sana. Abantu wa minto mbuyomole. Mogo itaba. Abantu wa minto mbuyomole. Mbiatore. Ngoba muri swali elimo lyokoya. Mbabolie. Tendai ukenda. Basti mbabolie. Assume toireiga. Nyasaye mbona iga kurukuru muina nyanderema. Ngakitwale kororekana. Okorango kana twale ngega twale kuminyoka. Toji kumwe ikorwali. Tomorotote. One kasini ane. Musibadine kasini ane. Oyumba mwaba kabisa. Na inde musibadina uja seito do terra. Korukale bwichana seito nyambalia. Mbiamono sana bantu baminto. Naro na mwachire. Mwa twabakere mbiamono. Asoko bwatesia kasini yeito. Thank you and Pastor. God bless you. Monica Singers bari gocha. Monica Singers nyemo yonkorangeria lyanyemo. Abarende bakira Pastor. Babikirege nta. Give us the baikire na bwabwo. Biamono. Pastor dikondo toe. Pastor dikondo toe. Gotero kuno kwa Monica Singers na bwa bare gotera komo kamurancha tigatora kurigereria mbiamono. Bari bamaeta gotero kuna ariko bari requesting amochiche elinde mu ba support ya singe ncho gotero ku kamuranche bari bamaeta gotero ku bachoini tafadhali.
Biamano Monica singa chewe kotero kuya, tunashukuru sana. Wana tuwale kwa requesting ya family. Abana b'Nyasaye nende bakwanira Mbuyamule. Mbuyamule. Mbuyamule nabakere Mbuyamule asengencho yogo chagotoremia. Ngana abarolire iga narolire mutwanchete nainde mwanchete mama gosaba Nyasaye sesenie ase support yons mwatoa burere bwa mama bwe myaka 3 koru 2020 baka akore sabali yaye aralire ase balia bare gosaba consistently ngo bakira Nyasaye Mbuyamule ase bali basoite mifuko yabo auto support go bakira Nyasaye gwakira Nyasaye Mbuyamule naenda abairaneria nko irali bageli naende ko iraneria gwakira specifically ikanisa ya Mongori Central because they have been supporting me batura feliga bakaiga barra mama kirarenge hospitalized Kaplong also mbachi to bakamorora go bakira Mbuyamule guchakira abalisia wens our deacon ne department y'abasai naende nairenga ki na take this special opportunity kwakira ekanisa yorwaki Mbuyamule assessa mwaire mama boigo a family ngima ya bwoma. You have been very close
working with my mom. Family boy go ya akora naro na ile chinga kechi kubakera mbuya mono. Ngwakera naende mbuya mono inyagetari ya Nyasiongo Mission Hospital. Asema mama spent close to 3 months. Akonyora palatial care. The sisters, abanyagetari, ne staff, kubakira mbuya mono ase okweru eruete asamatuka mama ya mwelio. I also love to thank the friends who contributed as a group chance to create ya mungoli ya rengororo, a group ya family sinja rengororo, mwayoka family, mwaboma family, in a group kuruga, ya got the friends, boss, people, my brothers and sisters, the contributions ya tokonyire sana paka twakuli. So I hope tindebo nisko isimigo se yali mas na ligete list, but on the bwensi kwa bege toko boko kwao asogo to support. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki ige tonko batigera kindly ka kito sabere as we are morning abande especially inche mete tinda anchanga mama nasirete. I know that time will come. Jendo jengango andande matali nyora go ndangeli robi na bare gondo kaigo. So when that time comes, when I realize she's not there, I need your prayers will support me. Mbiyama. Emagoroba aba awara basani na bairi bomongena Monica karonko marenta seito kwa tinda tware nkayane sei marenta tororo na bonkora inyurari inde karo tora mangane kanisa life nkora amachani nate wamana tu achagete na Monica ninte mekobo mwingi sana no mwe omuise ko na rendete twagendire nere bakana twalire ntokuruka enkayane nere abwate akuruka na mbuoye ase noena basani baye na bamate baye noena abairi baye bagocha baso amwaye nera agatwara mwaye igaiga munarwarete iga kakimunya berengo chana rabaire ni abanda abaire ni maega amatera aya agotera iga obeire ga korae ntokuruka church kwaya eri mwara ya teraga yange ndabweri mwara yarenga noyo mobo church kwaya na bwatense mare gotera church kwaya kyano achakerete amatera ya enkonyarusi ebuku arenge korusi mana amatera ya ensaburi no enkorusi ora enkasama mano nkamabori amatera ya bana ngaibono gocha kwa nyara korwa agante bien konyarusi ebuku naende kamana kumoboria amatera ya bana kibono kora kwa rosi ogotera wasa kineryogi omongina nara ere babere gokomo enga kientambe ere gagoteria
church oyo arasi ogotera asokia eriogi ama ogotera okwo ero teri church kwaya nane no ati ni naria as ngaika kamobori na amatera aya irio chakire bona naende gotu agakundigete asokia matera ande bone keracha gosokia matera ande kumobone ki amatera ayo gosokia gokware chibesa cha chikwaya ertiri magana besa gokoter byasara gokora aye bone gona ne chibono gosokia kwara chibesa bono agante agaunchoka erio turi babiriga twarageire bono ambatole akamara watabinche teri byasara ngokora inchenko beka matera erinde kero monta ategerere aina mangana toko na kubora ni nyomba indi tueka as kamera kumbori mona chokara kwa sokia matera abana kwa kwanyori yogi akante biengo some ebungu bingo soma kyaini ndocho muna kana gasoma eri yogi ria echabotuko kera narorire mune bintu bigendere atanara batotore botuko bakeri yogi ria soka arasi stance yemo endo chorasi yende muna kana korora and okoro gotera oirero yo goteria erosa goteria kamara ntembo mwinge munarware teiga aba mate noro inda ntwana korara nchara ebesa yoka ya nyagetari inchengo tebia omanya duko sono yo mpesa kaki mbekere besa ngenda nyagetari ke urembo rwa kaudi ombekere besa tari kumbori kende kaki munyabere kaki atari kumbori kende ngo saba mama tonde tari ko ante bina besa kaki timbwati ya ante bikarati kandara ate mango na nyara besa yachire aba mataba babere bago chakomora na okora masabo kaki munyabere ngokeyande chikanisa chitu chonsi pie chikatoliki ne yaya kogenda nyomba mwayari karaba guta noare no bare na masabo na bantu banda bamatu bande kamorante ekaron korigereri naende muna na marende taro muiseke komoboria ntaito gokuira inkase ito kanyara bwarra bire timeti nkiaroche kana matarati nyina na wanchirite to gokuira kanyara bwarra bire bwanchirochire timeti go saro cha sengenjo payana na rikiru bwarimu lakini ndende seito esa ekana arenge saika kende nkiarengo obokendu boka kamorante korwerio onde tironsirire erombwate enkase ngocha nasoa kakie karon komorigereria igon korebi cheri naro yarenga imina yani liruma yani incherende karonare gotogonya era ago kirondigereri na mabira ana sawa ko sabo kwabira like existe kerimwara munarwarte gocha paka kara korara no narenge kara korara esaba tulikerima ikondo chene existe kyana njenaro chena no kiningi saregete iomoroche buya omuyari yoka kakimbia mona sogocha mbia mona sogocha asogocha to apore abasani baye abairi baye abana bamwabo kakimbia kese chitu chonsi mbia mono mogenda no manene ode mbura mbia mona sinya sama kwa ndal ne chinguru andre kore maiga egere aremi abana program okay bono nare kubasaba mwensi mutene nitokoro gusaba egere totirimbuke kuchimate toike gokore mbure taratu asali ne kyakolekana naisa na bantu bonsi maali compound eria nenke pego chogo tuisana twensi go tuare go sorora se
obokanye kunga mwanje close family friends ekwaya especially abantu bekanisa yorwek toende gusiraria tusabengo ngosaba tole omochenu omotongi nyasaye tatu itole goro naende twachira ase obusibu ao tokurangirite ria origin nyasaye igo twatinene igasogo kubaka na gogotogia naende obonene bobwao gwikakana kare kiagera ya manene na makumi gwatokoreira asiri tukuria rero na kurwekere mubiri uyo chagete gwika bono biamune kiagera naende gwatinene embura naende mpaka tukore nyasaye obosira twarorire kuruma mbura twakobole twika bonega tugaigwa bonene esikono bonene kana kare nyasaye abaminto bonsi abo twachetae kera tokogenda kera na kero yomo naende omorembo otigara asenkeye twagwetigira sonsi ikiega twasabira asirita Yesu Kristo motori oito biamono sana asogocha abasani bari mwayita mwanje mutige family omobero ngogote bari bahagote abalisia ne